Mersi Pravin. Mwa osi mo swet labienveni tou bann kamarad zournalis. Segonn konferans de pres Lalians Lepep. Setaner, sa kou-si, bann eleksion, anfin, eleksion ena merit d'ofrir lapopilasion enn swa kler ek net ant de lekip e de program. E dayer, mo bien kontan, mo trouv, petet pou lapremier fwa, bann Morisien pe vreman interese avek program de Travay SMMM e sirtou program de Lalians Lepep. Biensir, kan nou pe get lasitiasion, ena de lekip pe al dan enn eleksion. O nivo Travay SMMM, seki nou bizin kler osi, seki nou pa pe zis vot sa lekip la. Anmemtan, parski nou refiz fer enn referandom, anmemtan, zot pe fer nou aval enn proze Segonn Repiblik. E se sa ki vinn brouy tou kart dan lesikie politik. Parski anmemtan ki vot Lalians laba, zot pe dir koumsa, avaliz enn Segonn Repiblik ki bann Morisien totalman, an grann mazorite, kapav dir inanimman, kont sa Segonn Repiblik, parski li reprezant enn anbision maladiv e demezire de de personn ki anvi asir zot pouvwar lor leres bann Morisien. Sirtou kouma tou popilasion finn konpran li, se enn kreasion d'enn monstre a de tet. Enn monstre a de tet, ala seki Segonn Repiblik pe propoze. Alor ki de nou kote, kouma nou trouve, nou finaliz nou lalians rapidman, nou ena enn lekip konpetan e sirtou enn lekip omozenn. Nou pe trouv d'inonbrab problem konstitisionel pe vini avek sa proze de repiblik la. Mo bizin rapel li ki li pou preske ireversib. Kan ou sanz lakonstitision, li kapav pran de dizenn dane avan ki ou kapav reinir lamazorite trwa kar ankor enn fwa pou resanze e redres lasitiasion. Par exanp, nominasion bann minis, nou bizin kler ki lakor MMM Travayis dir klerman ki se give effective consideration to the president's wishes. Savedir ki se Navin Ramgoolam, enn prosin prezidan ki pou nomine. Nou kapav mem imazinn nou ki nou ena enn parlman 60-0. Enn parlman 60-0, me ki pa kapav nom minis, ki se prezidan ki pou al nom minis. Nou kapav imazinn sa kalite betiz la dan Moris? Parski se prezidan ki nom minis, e ou kapav imazinn ou ki enn lezislatir konpletman an defazaz avek bann desizion di prezidan. Mo bizin dir osi ki nou pe ale pou gagn sa eleksion. Nou ena enn vag de soutien dan kat kwin de lil ki mo sir bann zournalis fini okouran. 60-0, li deza out, dimoun pe koz 0-60 kekfwa. 75%, li deza out. Li deza out, 75%. Lamem la, li remet an kestion tou lakor Travayis MMM. Parski li detrir fondasion mem sa lakor la. Mo ti a kontan pran kom temwin enn sondaz ki L'Express finn fer. Sondaz, normalman, fer 500, 600 personn sa dan Moris. Kan fer enn sondaz, kouma se enn sondaz. Me la, se enn sondaz ki L'Express finn fer, kot 7038 personn inn partisipe. 7038 personn. E dan sa sondaz la, 77% bann Morisien dir zot pa pou vot pou enn lalians Travayis MMM. 77%. Zis 23% dir zot dakor. Donk samem, si ou ti krwar mo ti pe dir enn badinaz toutaler la, fer enn badinaz, samem li vinn explik, li vinn kantifie, li vinn soutenir loptimism de Lalians Lepep pou lapriz di pouvwar tre biento. San mansione, biensir, ki antan ki ansien minis de Lang, Misie Pravin pou konfirm sa, ki enn eleksion prezidansiel, li pa kout 5 sou sa. Enn eleksion prezidansiel ek enn vis-prezidan, avek so eleksion ki vinn zis apre, setadir eleksion parsiel, nou pe koz, o ba mo, nou pe koz 300 milion roupi. Anplis tou seki bann parti politik pou bizin depanse, nou pe koz o ba mo 300 milion roupi. Alor ki bann problem pe sirzir, Pravin finn mansionn pou li, mwa mo pou mansionn kritik virilan de Bérenger kont minis de Finans. Minis de Finans, se pa mwa. Minis de Finans, se Navin Ramgoolam mintnan. 4 mwa li deza la. Zero linn fer. E boug la pe dir, Bérenger pe trouv sa drol, pe dir, be ala la, lekonomi pe detrir. Donk, se enn lot insilt ki Navin Ramgoolam pe bizin aksepte, avale. E mwa osi, mo ti a kontan mansionn kalkil kominal de Bérenger, so diskour kominal, Reza Uteem, zame pa'nn minis, zame pa'nn PPS, ki bizin azordi, ki bizin determine, ki kalkil ki bizin determine, ki misie Reza Uteem, ki zame pa'nn fer so prev, mem pa kom PPS, pe bizin mintnan enn siper minister, alor ki se Ramgoolam ki pou nom minis, alor ki tou bann siper minister finn vini pran par travay de tout fason. Se bann dimoun ki finn pretann par ipokrizi koz kont best loser system, zot ki pe fer kanpagn kominal azordi, zot vre figir pou sorti, mo ti dir sa dan mo diskour, zot vre figir pou sorti dan sa eleksion. E la mo bizin osi kondann kanpagn kominal ki Nita Deerpalsing pe fer dan Quatre Bornes. Li pe ale partou, partou, dan Sodnac, et cetera, li pe fer so kanpagn kominal. Mo dir li fer bien atansion, dan Quatre Bornes ena dimoun intelizan, e dan Quatre Bornes ena tou kalite dimoun, atansion, manivel la revir kont limem. Li indign, sirtou kan ou ekout so diskour, li osi dan parlman, bien for kont, so bann komanter, antouka, bien for kont best loser. Azordi, zot mem pe fer kanpagn kominal, alor ki Lalians Lepep reprezant tout lanasion, reprezant larkansiel morisien. Me mo ti a kontan zis parl zot de konpansasion salaryal, se sa mo size prinsipal. Kone, mwa mo'nn fer dernie trwa konpansasion salaryal, Pravind finn fer zis avan sa. Tou le fwa ki nou finn fer, pandan dernie 5 an, finn minis de Finans ki finn prezid komite tripartit. Toultan, depi Pravind vini, li koumsa. E se enn fason de donn linportans e osi sa komite la. E osi parski Minister Finans sipoze konpran exakteman kapasite lekonomi pou kapav absorb e donn enn konpansasion. Se poukwa Minis Finans, se pa Minis Travay, se pa Minis Touris, se pa tou sa, parski Minis Finans ena tou bann sif, ena tou bann konesans pou li fer. Azordi, nou pe met bonom Rashid Beebeejaun ki pe prezid sa, alor ki se pa so domenn, li pe lir enn diskour ki enn dimoun inn donn li pou lir. E sa, se premie fwa depi dernie eleksion. Kot Navin Ramgoolam ete? Navin Ramgoolam finn al fer enn diskour dan Lond, Inner Temple, li al zwenn isi laba, li al fer enn diskour devan kelke personn. Alor ki Moris ena 550 000 travayer dan Lil Moris. 550 000 travayer pe atann ki Minis Finans prezid komite tripartit, deside ki maximum konpansasion kapav gagne, parski pouvwar dasa. Eski, mo demann bann Morisien, eski zot priorite se diskour Navin Ramgoolam dan Inner Temple, oubien se zot pouvwar dasa pou lane prosenn, 12 mwa 2015? San okenn dout, 100% Morisien pou reponn, se zot pouvwar dasa ki menase, e zot ti pou atann ki seki pran responsabilite Minister de Finans, li la pou defann zot pouvwar dasa devan bann patron. Se sa rol Minister de Finans. E sa donk, pou mwa, mo trouv li revoltan ki Navin Ramgoolam pa la. Mo trouv sa enn insilt direk a tout laklas de travayer de Lil Moris. Parski pena nanye de pli inportan. E dayer, le pouvwar dasa, samem enn bann pli gran priorite enn prosin gouvernman de Lalians Lepep. Linflasion tourn otour 4%. Nou pe demann enn konpansasion an de parti. Premierman, kouma mo'nn fer dernie fwa, donn boukou plis bann travayer ba de lesel. Pravind osi fer parey. E segon, biensir, enn full compensation pou leres. Mo pran lexanp. An 2012, 2013, 2014, kan mo'nn prezide, finn donn 330 roupi an 2012, minimem konpansasion fix pou bann dimoun ki pe tous mwins ki 5000 roupi. Savedir, kalkile, si ou ti pe tous 3000 roupi sa lepok la, ou ti gagn 11% konpansasion, alor ki linflasion ti 6.5%. An 2013, nou donn 300 roupi konpansasion ziska bann saler de 7000 roupi. Si ou ti pe tous ankor enn kou 3000 roupi sa lepok la, ou ti pou gagn 10% logmantasion kont enn inflasion de selman 3.9%. Se sa konbat lapovrete. Se donn bann dimoun oba lesel boukou plis ki linflasion. E mem zafer pou 2014, redonn 300 roupi ziska 8100 roupi sa kou la. Sa kou la, linflasion li 3.5%. Ankor enn kou, pa bizin refer kalkil, ou trouve ki bann oba lesel pe gagn boukou plis ki linflasion. Donk, azordi, nou fer enn apel o gouvernman ki bann oba lesel gagn de fwa plis linflasion. An atandan, saler minimem pe gargarize ar sa. Minimem vital, saler minimem pe gargarize ar sa pou gouvernman. Anou vinn avek de fwa plis pou oba lesel. Nou deza fer li trwa fwa. Pravin osi inn fer li avan. De fwa plis. E mo bizin dir kiksoz, se ki somaz, malgre tou sela, kan bann patron ti pe koze, ti pou ferm lizinn, tousala. Mo sir bann kamarad inn get sif somaz. Sif somaz pou 2014 inn bese de 7.8% kont 8% lane dernier. Donk, malgre nou finn fer oner bann pli pov a Lil Moris, somaz finn bese de 8% a 7.8%. Donk, sa osi li inportan. Li extrememan inportan parski seki nou fer, seki Pravin finn fer, finn, an fin de kont, ratrap pouvwar dasa ki bann dimoun finn soufer, pert de pouvwar dasa, ratrap pert de pouvwar dasa ki bann dimoun finn bizin sibir kan tandem Navin Ramgoolam, Sithanen ti la, kot depi 2005 ziska Sithanen ale, finn gagn sistematikman bann konpansasion salaryal, mem pou bann pli pov, bien o pli ba de lesel, bien mwin ki linflasion. Nek ena pou check sa. Donk, ala li la, donk, se enn reklamasion ki nou pe fer o nivo konpansasion salaryal, avek sif alapwi. Mo fini pou dir ki ena de zindis ki inportan finn sorti set semenn si. Konfians om dafer finn bes par 2 pwin, ki vedir kan konfians bese, se linvestisman ki kontign bese. E sirtou, konfians bann konsomater finn bes par 9 pwin. E la ki nou pe dir, kan konfians konsomater bes par 9 pwin, li vedir ki dimoun pa aste. Zot pe kalkile ki pei la pou rant dan enn problem ki divan, zot gard zot kas dan labank. Zot pa aste. Kan zot pa aste, se restoran, se komers, se tou aktivite dan Moris ki site. E sa de indis la, mo ti a kontan bann kamarad bien konpran li, konfians om dafer an bes, e sirtou konfians de konsomater an bes de 9 pwin, mo krwar an bes de 15%. Donk, mo fini par invit tou bann kamarad atraver lapres a nou meeting di 12, ki enn meeting ki nou anvi sok, enn meeting ki pou demar kanpagn e pou montre klerman ki Lalians Lepep pe al pran pouvwar. Mersi boukou.